Selam aleyküm. Part 2 lecture nehê. Di video borî de em gehiştîne verê. Me menuyek çêkiribû. Di insertê de data me insert dikir û di home de me select dikir. Hêşta me Slide neçêkiriye slide show û me dîzaynê table'a dirist nekiriye. Di vê muhadarê de dê van temam bikin. Table'ê me ne li centeriye. Dê me CSS content part table margin 0 pixel top bottom auto. هذا بيتا سنتري. طيب والله ما هذا سنتري. والداخل table ده. Width دمه width equal مثلا 500 بكسل. تي ار اولی BG color. رنگی که دینه backgroundی بلا چ رنگ ده سری بلا هر بیتن golden road. Golden road. نفس ویده کپی کم بویا اینسرتشی insert ما table های. Width بلا بتا 500 tr اولی. Background golden road. ئەو ژی درست بوو. هینە بۆتۆنێ دیزاینەوەی چێکەم. بۆتۆنێ دادە کلاسێکی چێکەم دێنەوەکەمە بۆتۆن input type. Velvere class btn و ستایلی دا. Dot btn width. 100 pixel. Margin. Pixel. Top û bottom bila 5 bin. Back color golden rod. Color bila her black bîtin bes font weight bolder. Dot button hover back color ببیتن gray. Footer de insert table. One row. 4 column. وەکە هەمی table دیده لینکا چێکم. A img img width 30 pixel. نوی table ده کپی کم و insert دا بود کپی کرده به ما index شی. ستایلی دا ما footer های داخل footer ی. Table margin 10 pixel auto. و حاليا صفحة ما. حاليا صفحة ما يوصي. بنرێکی ددانم بەنەری چۆچەکەین چینە فایل new file slider.html slider.html و ده wow slider ی برنامه wow slider. Publish berî publish. Bila bir de forward. Şaşe hem yekirîtin. Apply. Publish. Insert to page. Select. HTML. ما هي lecture. نه. Lecture نه ده. Slider.html ده چکرم. Publish. Body. To begin. Save. Evet. Slider me yoksa de بگیرم چما Dreamweaver. Dreamweaver داخل بنر پارتی ده. داخل بنر پارتی ده با هر دو صفحه ده چه دانم؟ PHP ده و بیتن. Include slider.html و ده تاگرتن اوه ده کپی کم ده بو یا دیجی بم. لايفي ده درسنايتن سلايدر مشكلة كم ده قالك جرد ديار كأتن نوصك تصوير تكتنا بن إقدا جا هند اعتماد خود سر لايفي نكن insert جدا هر البداية البانر بارتي. أو جي سيف لچما CSS ما بانر توپ پارت حجم کمی دایره بچه مازن کم. توپ پارت ما گوتیه 200 پیکسل بلا بیتا 400 پیکسل. درسته. سیف آل همین هنه سیف کرن. حاليا أبا صفحة معي. Insert home. Insert. Lenovo processor i3 RAM 4 data inserted MSI i7 pseudo data inserted home. Up data has insert كم راسمی که بی table دا اوه select كم verem گشتن دیمایی که به محاضرة. حتى محاضرة بيت بمين بخير.